Tilandreni ku program ya lero ya Gwede pamene timakamba nkhani zosiyana zimene zikuchitika timadziwa kuti ifetu ndi udindo wathu kufufuza nkhani zaenda motani ndikubwera pano kumazafotokozerana zinanso mwina timatha kungoziona kuti kodi zinthu zimene zikuchitikira pali nkhani yotani apa tikapepo nkhani yotani tete mafufuza ndikubwera pano kuzazikamba kuti zikuyenda motani kudzudzula zimene sizikuyenda bwino kuyamikira zimene zikuyenda bwino ndimene timachitira program ineyi ya Gwede osatenga mbali kulankhula zoona zokha ine ndi Selina Dumbula amene amatizikutira nkhani mwa nthawi zonse bambo Steve Konabanda tinawonso program ya lero mutilole tiwalandire timanyadira kuti makhala pamene potsatira program ineyi komanso pa program osiyana pano pa Mibawa television ndakulandira babanda ku program ya lero nana ndathokoza zikomo kwa basi chigawo chino chakumwera asala pang'ono anthu kukolola chimanga chopita kuuma mukakolola ambiri mumadikira holiday ya Easter mukolole kapena mkatikati mwa April chonde osasinthanitsa chimanga 50 kg ya chimanga ndi 1 kg ya nyama zimenezo ayi nalala zipepese komanso pamakhala anthu amalonda amathamanga mmidzi komadzagula mwakuba kumasinthanitsa ndi za plastic kumasinthanitsa chimanga akuluakulu mudzavutika nokha kutsogoloku mudzamba kutukwana boma nazo ndosi zikuza chakudya choti chinalipo samalani ndithu komanso sadya mononga ofunika kusamala enanso mumabachimanga kumakagulitsa alipo kwambiri kumabera amayi athamanga limalime muthu kwamba kunyamba kuliso azima enaso kumasewerera juga chimangacho baso penacho kujuga olufa wapakhomo umene kumakasewerera juga anaso ena kumabachimanga ayi tichisamale koma amene atabwere mmaderamu kufuna kudzagula zinthuzi pa mtengo wakuba omwe boma silinakhazikitse musagulitse chonde amabwera ndi lilime lakuthwa kwambiri komanso ndofuna kuti boma likafuna kugula chimanga kwa alimiwa ligule mwasanga mavenda achasandrani asanapite faja ambiri akhati mavenda akachigula amazaika no mitengo imene akufuna iwowe akasiti business yawo koma osasinthanitsa chinthu faja plastic koma faja kuti apha 1 kg ya nyama kugayirani ayi ndithu achabwino tiyambepo nkhani zathu yambani andale timaona kakhati kuchitika zisangalo zosiyana matuluka nkukakhala nawo anthu idi anatuluka andalewa munthu andale ni munthu ovuta kwambiri Selina munthu andale si munthu amene amakondetsera kuti chikondi chake chichoka pasi pa mtima chimakhala chinthu chapaphaso chachiphamaso akakhala kuti akufuna chinthu kuchoka mwa inu makamaka akakhala kuti akufuna voti kapena ndi chaka chokuti chaka chapani chisankho kapena chaka chino ndi chisankho nde amakhala pati ndi anthu ambiri inu tinkakuuza lipano munkaona ngati tikudama lero ashado ano aja dawina okhala MP ndi angati amene akuyitanitsani omwe munathandiza mulali mutimo ya MP amana wina pano ndikungokuthokozani kuti ine munandithandiza kampeni osati kupatsani ndalama yayi kungoyitana ziko mopakamwa kapena ndi angati omayitanitsa meeting ndi mafumu kufunsa kuti kodi chitukuko kuno ndalama ikamabwera tipange chani ndi angati omwe munkasiya mawanja anu makavinira ma MP pano adawina mashado amenewo akukumbukira tikalera kuti akadzawina awa adzaje bwino ligalo wawo adzamba kudya za ku shop pano magalo awo madya cha nthumba dog food mwana wa anasintha sukulu yabo maji ino ndine tili chimozimozi chomwe munapindula ndi t-shirt ndechaka chatha mapemphero aidi pafupifupi president wa chipani chilichonse chachikulu chotchuka adalina ku mapemphero aidi kukakhala nawe kupatula akase michirumphani Isilamu kupatula tupere muluza amene sitingawerengere ndi chipembedzo chawo amene kokhala kwe koma ambiri omwe ndi akhristuwa mudaona atavala mikanjo mudaona atavala mizuli akuyenda chonyomimala kukakhala pasi atapita miyendo ati kupanga nawo mapemphero kumeneko ena namalonjeza nakasiya zinthu koma chaka chino chisankho chidatha sadaoneke olo mapemphero aidi ndi presidential candidate Mozeka adalitsoka bambe ena onga apena ngatadachira mwanse kuli mina sana jambulise kapena sinaone zithuzi koma zingatheke wandale kufika pa malo sajambulise zingathekeso akwaakulu wandale ndi wamatama oyerekedwa yema afuna kuti timuone anatuluka lero zingatheke kuti wandale apite kuidi mwachisi mina natangwanika ngati simudaone mina natangwanika ayi ndi anthu okuti ankafuna anthu achipembedzo cha Chisilamu nthawi ya mavoti kuti aoneke ngati ali nawo limodzi ku chinthu chomwe chili cholakwika chinthu chomwe tikuyenera kuti tipezepo phunziro lonse chaka chatha kudali njira mtanda amaseza mitanda amene yesezedwa mitanda chaka chino njira mtanda kwambiri akanjeza wiki yomwe ino ndi wiki amawa ya njira simuaona
kuti omwe ajana Funa nawo mitano yambe kuisenza pano itafikire zaka 5. muwaona Si ambe kuisenza pano. Ujeni ya zaka 5 zikubwerazi. mapeza kuti njira mtanda imodzi kuli mashado Ndio wakambira kuti shadow wawo anyamule kanthawi kena. Wina sabwera shadow wawo anyamule kanthawi kena. mashado MP 15 17 pamene ma station yo amakhapo ka 14 kusaba ngolo kuyambiraso. Ndakwanine. Sikuti mwaona izizi zote zitiphunzitsa kuti anthu ati kamakuzani kuti amatifuna pa nthawi mwali m'mavuto amabwera ngati nafe limodzi koma ikafika nthawi yonena kuti akudye chinthucho satikumbukira saona kena kalikonse kuti angathandize anthuwa anandisangalasa anomanichisalada akamba chilungamo akuti mu MP muli ndalama ine timalawa sitanga tomwe tandipeza ndagulira njinga zoti aziyendera ma HSA eya wakonduko ngati sakuchita kanthu kuti ndiyeyo koma iwo ndalama zoma kuzipeza mbere makona utathandiza anthu ndizona tikamakuza kuti apakira nako kanthu muli ndalama iye amene sakupanga tusangavomere zoti muli ndalama kuti kwena ke malawasi amene mwalandira pakatipa olo njinga imodzi afumu anu simunagulire olo area chairman amanga thandiza campaign iye sama muyanga phone sana anasiya kwa phone koma si bwino zomwe zachitika ulendo uno waidi kuti anthu andale simunaoneke ma presidential candidate aja komanso mashado siyana kaya mundaluza zikungonetsatu kuti anthuwa mumafuna nthawi ya mavoti ndofunika kuchenjera enake mudakavotera candidate wina chifukwa choti adabwera mapemphero aidi mwaona chaka chino sanabwera ndikuyenda kukhala osamala kuti akamabwera anthu aja adzibwera ngati mkhristu kapena silamu amba kuzapemphera koma noti kufuna mavoti kutera kunjira ya mtanda yakatolika ya mipingo yakatolika mipingo siyana yomwe atapange basabata abwera simuwaona olomotsi osati mina makhala tamaliza ntchito za boma liti ntchito za boma kuti kodi sindokhala kugwira ntchito kuti ntchito ali ku opposition ntchito za boma zake ziti sinanga adzabweraso 2030 idi ya 2030 kapena njina mtanda 2030 adzaonekera mudzaona atavumbuluka nde munthu wandala ameneyo pano munditsimikiza ambiri adasiya kuyankhana simudzaonanso iye ni maudaba kuti mwina zithu sizinandipeze ayi ndipo ambiriwa andale ife udindo wako nakuzani kuti maudindo amapatsala anthu kuti kumsonkhano sankabwera madama uyiso ndeuti ndikakuza zina la chilendo risi munalimve tu ndalezo ndichocho inu tabaperekezani mukhabe pompo palopa ndamaliza kusakhala maudindo batu kwana libeni zitu tukwala sikuti uganiza amaliza amaliza awasokerera pali ponse asokerera kwasandi kuma ambassador sikuda kutengani omaino bana bado mekoko ine kuusonkhano sumdaonepo simudamvekoso simudamvekoso uri mukopsheza ndifuna ati andu mufuna andu asiyendale anthu amakokomeza kuyambana ndi anthu kutukwana ndazawo ngati kuti boma likadzalowa mizimu adzakhala pabudayi amene amatipula timakamba nthawi zonse amakhala kunja amene amadyerera ndi munthu amene simamudziwa kumachita mwa smart ndi mudzipanga zinthu zokuti mawa mudzapezanso enaja tidzikhala pa ubale foti amene amadyerera si amene amayimba ng'oma ku chipani zosatheka muone kuti amayimba ng'oma ndani amosanga kukhala ambasada hayi munthu oti simukumudziwa anali kwawo ina tawabwera ndi matamati fesi timafuna zimenezo timangopanga kuchikonda chipani kuti munamiza ndani chabwino chipita kukhanina director of public prosecution auza apolisi kuti afufuze nkhani yavuta iyi ya 30 million liters ya mafuta muchaka cha 2023 August boma la Democratic Republic of Congo I think itsogoleri one time imeneyo atapita ku Angola kunali I think isonkhano adakambirana president wa dziko la DRC Felix Tshisekedi mafuta akutivuta pa zaka 5 zonse mafuta anakhala akutivuta president wa ku DRC anatimvera chisoni ndikunena kuti ndikuthandizani ndi 30 million liters simafuta masewera ayiko basi 15 million liters ya diesel 15 million liters ya petrol kusonyeza zoti itikankheko mwina kwa masiku 15 tikawerengera kuti pa tsiku dziko la Malawi limaononga mafuta mwina okwana 1 million ndoti mina timaina kukhadidi masiku 20
tinatageta kuti mafuta akhala akutithandiza lo masiku 20 chakuti amene mafuta amene wanthu ameneyo chomwe tidamva kunongobwera khangati 1.2 million liters yokha ina yonse osabwera fa iwo ajana ngotipatsa koma nkhani yokanyamula ya ma logistics yes nakasuna ubale wa pakati pa boma ndi boma lizake chabwino boma pamene lasitha bungwe la CDD linalembera Director of Public Prosecution kuluona za milandu kunena kuti nkhani iyi yomwe dziko la Democratic Republic of Congo lidatipatsa mafuta galimoto tidakondwa okwana 30 million liters mafuta awa adabwera 1.2 million liters yokha 28.80 million liters simadziko lenda bwanji ofunika kuti mufufuze the office ya DPP yauza police kuti ndi mulandu wa upandu afufuze kuti mafuta amene wali kuti ngati adagulitsidwa ndalama zimenezo zili kuti komanso anthu amangidwe so zidachitika boma la Congress so izadakulu na Congress ndi akulu na boma nthawi Congress avalaso unyolo kuti tizwe kuti kodi adamwa mafuta amene wani ndani zikumveka kuti akuti mphekesera ati mafuta amene wawa 1.2 million ndomwe ndabwera kuno tidagulisa chiro kwa tsiku limodzi 1.2 million ndomwe ndagulisa chiro kwa tsiku limodzi koma 28.8 million liters yoti likankhe masiku ochuluka ati khangata adagulisa kuti akuti kwa munthu ina che wa ku Tanzania mphekesera zutero koma polisi afufuza nde pali zinthu zina zake and arrangement yonse idayendesedwa ndi budget kuti nali boma ndi office of president cabinet anthawi imeneyo chabwino nde zikamafika pa milandu ya upandu ya mtundotere ena akakamamangidwa asamanene kuti ni ndali ayi nde tikuwuzani kuti kodi apolisi athu saphonya iye akatathamanga mathamanga inu tudziwa bwino ngati unamwa mafuta amenewa uzende ukonzeka fa tikupita mwezi wa June fa ngati musero moja mmazizira mu October ndeno chizizira cha June May June July duveti tijampa zimasoko sizija zokhutana zija maglove za Christmas maglove adzenda nawo so scarf mumazizira musero kuti nanga simudamwa mafuta 2.8 million liters ife kungotigera kwangati ife 1.2 million liters kukagonera so panzere 1.2 million liters osachita kahafu komano dziko linola kulakulu anthu amafatsa anthu mmafatsa ndikufatsa tu mukulidyerera dzikoli mukamabwera kumakhangati anthu ona mtima ulikonda dziko koma muli ndi kampeni kuphasa mukamaita mmadera mukuti anthu akuvotereni koma mukudziwa kuti pamawa pake mudzaponda Malawi zochita zake zimenezi pamawa pake mudzaba 90 billion yako amerelisi kulakwa kwalakwira Malawi mwamvesese chifukwa mumabwera ngati angelo anakukhulupirirana anthu komano letaoni ndikumapanga zinthu zosokonekera anthu mukudyerera komano Malawi samakumvesani chisoni mene anthu amagonera panzere muja kuti mafuta akusowa wina achita madiro achi anthu anazipanga tikapenoka nazipanga kuti tikapenoka nanga zinthu zinalipo kacho fangati pabwera mafuta amene pakadapo mako ndi masiku tingapo koma anakupeza kuti apumitsabe kamwezi kathunthu anthu mkwiwalako koma alibe nazo kuti iye pola khali ndi ndalama koma ndalama zonde mmapangira chani koma zoti munthu kumanda sapita ndi ndalama amadziwa yafika kuimfa kani yes kani yafika kuimfa tidzafa sizikuwana atu amatero olozesa ukwane zidzakhala zanda kodi tu magrasa sizadzaka mbongosi sizimachitika ochi idzasala idzasala ndepena pake kumaba mwanzeru moganiza anthu mukamaba kumagaira anthu chabwino koma thaka janala kuba uminaso usaganizira anthu kuba kuuminaso zokuba zomwezo sokuma uminaso anthu akachi kuba 28.8 million liters ola nyamatawo sakuzuwapo kanthuso ya bando Munguti boma ndromwena azana ku iyo mahweba boma ndro litiro Munguti boma ndromwena azako atamwa 28.8 million liters akatukwa na Steve yokubwera pano azako atamwa 28 ndiro mweri siri kusintha ndeje makaja amajilemba mumakapital letters yo amalemba boma ndiro mweri siri kusintha mumakapital letters azako akuja ku green belt ma billion Anzako akutenga kwa microfarm. Anzako akukolola kunifi. Anzako akumwa mafuta 28.8 million. Iwo uli chimozi mozi. Iwo rasandusa wa meki.
riboma ndromwe sana pase chobada tu bachazi wakhala monitor sana pase so drama zawo monitor ambiri padusa nthawi nde ulu ku position drama azitenga sokuti zawo monitor so ndiphunziro kwa chinyamata afe phunziro kwa amene mukulamulira pano munthu wakuba kuchipano samikira kumbuyo chifukwa chokuti amaononga mbiri ya chipani izi za 90 billion za America hotels osazikira kumbuyo chilungamo chioneke ali samada atengapo gawo potenga ndalama za anthu a pension lamulo ligwire ntchito ndipo pachipani je umakhala ena machikonda zenizeni ndi ukamachitika zotelezi makhoti musokoneza wina aliyense koma chachikulu tidzikondana dziko lino kwambiri kubako tidzibako mwanzeru koma tizote zinthu zindi za amalawi akuvutika ino simumamva chisoni mukapita m'mizi mumene dziko ngatafuna dzibanze okay kubatu kulipo mukapita ku Qatar kuja mukapita ku Dubai suti kubasa mamba koma mamba chitukuko kachenjiko ndikutenga koma kuna mamba kuba chitukuko chasana pange era kwazeka pasa contract na baba contract ya sama na kugira faka misewa yambiri mbiri ile yokumbika mvula kungobwera kamvula nsewu kukumbika ino mumava kuti maiko ena ajasu kumagwa mvula safika pano lonkasi mukamaphunzisana kuti tamaki muziazikaona kuti ayi ati tamaki road kulakwitsa misinje ilitho kulakwitsa kwambiri kumaba manzeri moganizira koma sama kufesa chisona amphawiwa sima kufesa chisona amene akuvutikira anthu ama business akhangata kugulira chiko ukadzudzula chonje ari wa mwanonso ndaba kupatsa ruwa chipani chakuti ife tibe chipani timanenera ife ndachilungamo ife sitikamba zokuti ati tifuna udindo takomena kuti ife ife udindo wathu ndolankhulira Malawi komano pano makamba chilungamo tiziganizirana Malawi tizilikonda dziko lathu lino amene anamwa mafuta 28.8 million liters otanakatha kuthandiza dziko lino madera ambiri mwinaso wina anamwalira chifukwa chokuti ambulance inalibe mafuta koma wina akanatenga ndalama zimene zozo iye ndimafuna kuoneka ngati bwana thinkira mulo ligwire ntchito sibwino tasani nkhani ziwiri zing'ono kwati tikangopuma pang'ono kuti tikabwera tipitirize nimene tichitira program ya lero ya gwedegwede tikapumulire tibweranso. Ndikondere chigawo chachiwiri cha program ya Gwede tukondwera kuti mukadali pomwepo kuitsatira program ili tipitize nkhani zimene bwanazo babanda kwandi ani chigawo chachiwiri. Anthu akumangochi akufuna NWRA kuti itsegule zipata za pachire. Imene ndi bungwe lomwe linakhazikitsidwa la boma nali ka kupatsa malamulo tiziyang'anira nkhani ya madzi nkhani imayang'anira ndi ya mulingo wa madzi omwe wa mu nyanja ya Malawi musinje wa Shire kuti ndi chinthu china tikamadusa paliwondo omwe tinapita kumanguchi pamene paja anayika zipata zomwe zimapanga control madzi kunja mwathu zimene zisanangoyika chifukwa choti kumusiku kuli komwe timapanga magetsi so magetsi onse omwe timaonekera mdziko muno amachitika kuti matikutedzani kapena kukapichira kumeneku so kumeneku just amaendera kuti mulingo wa madzi wa mushire ndotani ukakhala watsika pauza atsegulani pang'ono pamene paja madzi achabwere ndi mphamvu sakongwasiya ndikuti machina aja kumusiku chakokoloka komanso tikadutsa kumeneko kupita kumusiku kulino ma estate kupaso kokhala anthu ngati kunchalo komwe kuli ma estate a Irovo komanso anthu ambiri amakhala kunchalo so pofuna kupanga control madzi amunyanja yathu ya Malawi kuti madzi aja samathe kwambiri komanso kuso adzigwisa ntchito madzi mulingo oyenerera ndi chifukwa chake anayika zimene zicha ndipo amayang'anira ndi amenewa ndikubwera kwa mvula kwapangitsa kuti madzi adzadze kwambiri kumangochiku mmene sidachitika nthawi jayi adzifika komwe kumakhala anthu kapena kwina komwe kunamangira maloji kapena amene ali mbali mwa Shire madzi ajakhala ngati akusefukira ndi anthu amene wakunena kuti ayi mwina mulingo omwe amene wa national
a national water regulatory authority ngati sakulakwitsa kuyenera kuti atsegule kwambiri madziwa kuti azidutsa chomwe akunena kuti ayi ifetu suti madzoti mongotsegula timayendera kunena kuti kodi kumusiku kuti zotani fazi khoza kuononga zambiri awa khoza funa kuti madzi atsegulidwe koma uku kumachino onse kupita ndi madzi ndenda pangaponya ndoti dziko lonse blackout ndoti dziko lonse ngokhala blackout ndekuti so chuma chakwerato patipo sasokonekera chatherato pomwepo ntchito zachipatala zatherato patipo zatherato patipo zayimirato patipo pamene popo chimachitika njakuti mulungu mene ankalenga dziko la Malawi kapena dziko lapansi inu ndine kunalibe olazigogo athu kunalibe mulungu pa amene anayika malire a nyanja ya Malawi kapena mtsinje wa Shire ife tonse kunalibe tinachita kubwera ndikupeza ndiye chomwe chimachitika ndi madzi amakayenda pomwe anayambira mwamvesesa maona ndi madzisai wala khwawaje ndi chifukwa chokuti madziwo amabwerera pomwe mulingo wake pomwe mulungu anaulembera koma chifukwa chakuti kutha kwa zaka chifukwa cha zinthu zina mwina madzi aja nyanja ija matha kumapwa ndikukhala ground lalikulu ndikumabwera mafumu ena ndi anthu ena ndikumapanga claim kuti malo aja ndi athu mulungu jaka zabwezeretsa chilengedwe m'malo mwake amene wafunira zikazakhala zikubwerera timuona ngati kuti iwo aja ndi amene akulakwa madzi aja ayi mwakhalira pamalo pawo muzidziwa kuti inu palibe amanga anene kuti nyanja imalire ndi apa ine sindingana kuti nyanja imalire fora mangalenga dziko la pasi pano ine kunalibeko inunso kunalibeko ndiye musamala kuti ayi nyanja imalire ndi apa iyayi amazowa ni mulungu yekha ndipo mulunguyo amakwaniritsa kuti madziwo ali pati mwamvetsetseti ndeno fake pamubwera nkhani jonena kuti mwina mulingo wotere wautali chonchi tiyeni tipeweni kumanga mwamvetsa fomu kapeza kuti anthu ena amene akuvutika anamanga moyandikira malingana ndi mmene anapezera malo mwina ndikusowa kwa malo kapena zituko zomwe anali nazo koma ndofunika kupewa akamatiuza kunena kuti mulingo uwu ukhoza kutere madzi sasewera madzi amapanga chonse mwakutani akufuna ndeno apapa ndofunika kuti mwina ntchitoyi madziwo akhala kuti aphwera sangaphwere lero sikuti pepa jangatsegule pepa jasuda ngongotsegula lero ndilo amene akufunira sizingatheke ndekuti kumusiku tionongaso zina koma anakaphwera ndofunika kuti boma ndi anthu akambirane kunena kuti kodi nyanjayi tingayipese space yayitali bwanji yayikulu bwanji ngati anthu atingotha kuwathandiza kukayika malo ena abwino kuti mavuto amenewa tipewe ndi njira yokhayo yomwe tingachite koma inu ndi ine sitimadziwa kuti mulungu polenga dziko lapansi pa Genesis 1:1 malero kodi ndikamba zona verse yake nomwe ambati chani ngati muti njungu tamba za Bible knowledge mulungu analenga dziko wako mwamba dziko lapansi verse yopheka mwana lesa maiziwa wile pera wila manyazi sitimadziwa kuti malira anyanja ichi adali pati koma madzi samaiwala chani samaiwala mwamba panali mtsinje kale uzoti anthu amangamangapo kenako madzi zimachitika ndokuti abwerera amakhala abwerera m'malo mwake mulungu yekha ndi amene akudziwa dzikoli ndi lake ndeno akaphwera madziwa kutsogoloko ndofunika kuti boma ndi anthu akambirane mumvetsetsana kunena kuti kodi tingachite chani kuti awa sazapangireso affect kutsogolo sofoti mvula yatha yani idzibwerabe mwamphamvu fa chakusintha kwa nyengo chabwino ndi nthawi tingomaliza imwe changu nkhondo ya ku Irani sitikhuza imeneyi pa zachuma nkhondo ya ku Irani ikapitirira suti ikhuza maiko ambiri ikhuza kali maiko ambiri chifukwa maiko ena fuel wayamba kudula kwambiri komanso wayamba kusowa monga mukudziwa kuti ngati kuno ku Africa ndi madera ena fuel amene madalira makhala choka ku Middle East komwe kula china Iraniyo komwe kula china Kuwait komwe kula china Oman komwe kuli Dubai kujankapita kuya tukagula government to government mafuta ku Dubai kumene kucha so boma la Congress the government to government makumbukira G2G kukabwera sheke ovala uje ovala ankobut Jordan zakabena za mafuta so mafuta athu ngakhale sitimadziwe kuti mafuta amera kunena kuti mafuta athu timagula wandani dziko liti sizimadziwika ndi mafuta amene amayendera muli njomba zosiyana koma mafuta athu timadziona majoka ku Middle East ndiye chifukwa chokuti nkhondo ijeta yamba pakati pa Israel USA ndi Iran kuponyerana mabomba pano zafika no size yonena kuti America mwina makaponya mabomba kuzitsime za Iran za mafuta nayo so Iran pobwezera ikumakaponya mabomba kuzitsime za maiko ena aku Middle East omwe andikana nawo zimene zijaziza pakisoti pakai crisis kwambiri so zikatero tifune tisafune kungoti
izizi zinthu zimalowa ndale koma ndi zinthu zoona ndimakumbukira boma la MCP kumanena kuti zinthu zavuta facha nkhondo yakuti anthu ankaseka yeye ndinolephera dziko silimapaloka ife chomwe sitipanga ngati chikupangidwa kwina kwake kumene kujako mitengo kongosintha kunonso chimapanga affect ndipo makhoti iniyo pamene yomwe mungachite ndiye nkhondo iyi tizipempherera ngakhale yayima kwa masiku 4 koma sindikukhulupirira fati zinthu zozuchitikabe zikhoza kukhala no mu energy crisis yonena kuti mafuta akhoza kusowa kutsogoloko chifukwa zipeza kuti mafuta onse omwe tasungira tamwayimwa koma anopeza kuti nkhondo imene iyi ikapitirira zimangisa kuti mafuta adule komanso asowe maiko ambiri kuno ku Africa zomwe zimaononga nochuma mitengo imakwera ya katundu mitengo ya fertilizer imakwera mtengo wa china chilichonse umakhala okwera kwambiri chifukwa ngati panopa pali njira yomwe amadutsira mafuta dziko la Iran linatseka ndipo likopseza kuti liphulitsa sitima ineyo yonse yomfundo choka pamene popo so tizingopemphera tikudzoti tilibe say sitingayuza America chochita ndipo singatimvere sitingayuze chochita kapena kulemba kalata maiko Africa America nkumvera sizingachitike koma mwina mapemphero okha kuti alowe mulungu mmitima mwawo kuona kuti nkhondo imeneyi kodi choma kumenyana na njani koma atavutike ndi anthu ambo tisakumenya nawo nkhondo ndiye tofunika kuti itakhala atsogolera amene wakoma mtima kufika wiki amawa nkhondo imene nkutha zikhoza kutithandiza koma ikongopitirira the next 2 weeks kubwerayi mene akumenyana nala panopa kuphulitsa mizitsime zosiyana kapena masitimo osiyana ndekuti dziko lapansi lisokonekera ku Africa kunoko mafuta sowa adula komanso kumala kuno kuti pangidwa affect kwambiri faja nkhondo yotayambitsa anthu enake zomwe zili zinthu zomvetsa chisoni kwambiri chabwino ndithu timalize pamenepo ndi nthawi tathokoza kuti nkhani zimene tinabwera nazo zikomo kwambiri kumaliza motero program ya lero ya Gwede awadi bambo Steve Konda Banda kuzukuta nkhani zimene tinabwera nazo pamagina tinayi ndi Jonas Maele pa FCC Sambanda Junior komanso Tadama Ndaine ndi Selina Dumbula pa kamera tinayi ndi Charles Mpinda pitizani kuonera ma program ena otsatira tapita Gwede